Sada sada kala kala, rong jomese sada kala, boise amar mon pagela, bosonto kale. Tumi bondhu kala pakhi, ami jeno ki, bosonto kale tomai bhulte parini. Amoni o jorao, specially ano program o phainani bagwi nokni oroni je MDC, borom gwnang Poddo Lochon Tripura, bo ano invite khaikha, aboni bagwi bo bono hambai yapharo. Ar kwbangma salni simi ang nukha je bini samung tangwi phai tongmani, je bini samung tangmani kwbangma MDC ni slai phano bini samung tangmani juda. Ar tini o jorao ang nukha o jagao bibhinno khela samogri tei bibhinno dhoroner bostro, o bostro bitoron abo khlainani bagwi bo je uddog namani abo bo kaisa hamjakmani halok si do. Tai baksa baksa bororok kwbangma kokno salainai, tini o program paimani yagulo salai saunai, abo vote mannani bagwi, vote bank, vote mannani bagwi paimani si, borokno paimani si sao. Oro phainai bororok kebo paijaknani bagwi phaiya, kebo phaljaknani bagwi bo phaiya. Hai da na? Tini ang sanani naimani hwnkha khe, thaisingman se swkang sanai ba o kokno sakha je emotional blackmail ta khaijak bai sidi. Tabukni o jorao kwbangma rajnitini kok bo sanai, ang tabuk sanani naimani kok hwnkha khe kaisa bisoino twino sanai, আমরা কেন এই মুহূর্তে বিজেপি করা দরকার? আমাদের কেন বিজেপি সরকার দরকার? A kokno se ang sanani nainai. Tangwi hwnkha khe chwng nai naikha, kwbangma sal jorani simino nai naikha, chwng Tiprasarok bo yoknani muchungo. Hai diba? Chwng yoknani muchungo. Baksa baksa bororok hani bagwi, dophani bagwi, choba khlainani bagwi kwbangma bororok chwngno emotionally blackmail khlaikha. Phiyaba abo hai khe emotional blackmail jagao norok ta khlai lai sidi. Tini o Potisori o phaiwi ang belai kheno khakchangma mankha, tangwi himale ang ek somoyo jephru Tipra Motha NGO khlainani phuru chwng 19 din bike rally khlai laikha, non stop hadului bodului chalaiwi. Aphuru ang o Potisori bo thwi thangkha, tabuk rajniti janija khlai hinphano o jaga ani takhuk Kongkon Murasing tongo, bini nogo ang thwi thangmani a dino o. Eba ulo thangwi nugwi manle tamo hwnkha khe aro mungsa se kwrwi. Aro emotional sala, obinoy sara, sekhane obinoy sara ar kichhui nai. Kuno kwrwi, koyek din swkang norok nukkhna, Tiprasa thansa, thansa, thansa hwnwi chwngno chirik rikha. Ang baithangbo Tiprasa thansa, Tiprasano phiyoknani hwnwi ang phaikha. Phiyaba emotional khlaimang khlaimang Tiprasa rokno saka, ADC o tubui riphaigra di. Puila NGO tongkha, NGO bai wnglakha. Puila jati ulo party hwnwi chwng thansa khlaikha. Aboni pore bike rally khlai chwng NGO khlai lai sinai. NGO khlainani bagwi bike rally khlai ang o Potisori o bo haino bike rally khlai 19 din bike rally ni jagao o Potisori jagao bo tongmani. Phiyaba abo pai thangkha. Abo bai bo wngliya ADC sorkar ma khlai lai ganai. ADC sorkar o bo rohorkha. ADC sorkar rohormani pore saka, ihi chwngno Bidhan Sabha o se ma rohorganai. Bidhan Sabha o rohorya khe chwng Tiprasani kok sai maya. Bidhan Sabha o bo rohorkha, Bidhan Sabha rohormani pore o, ihi chwng montri chana nangranai hwnwi montri bo khoroknwi mankha, phiyaba Tiprasani manthai khe manya. Abono karwi, abono karwi tabuk le montri bo phiyok maliya, ADC sorkar bo phiyok maliya, MP bo phiyogwi maliya. Delhi o thangwi yakung bai 2500 kilometer himwi thangwi Tripura ni kwbangma jagani ha thumwi twlangwi thangwi ha thumwi a hano rujuwi Delhi o thangwi tonwi rikhe se ha mansinai bo hwnwi o Potisori ni no khoroksa takhuk Murasing himwi thangkha. Ha, ang hisab nai naikha, 2500 kilometer, bahai khe bo 62 din bai sogwi nai ang hisab ma naikha bo. Tini o Potisori ni kwbangma borok rokno bo ang samani khnakha je chwng bo chanda thumwi rohorjak, chwng bo joto kwbangma borok oro chanda thumwi rohorkha je chini bagwi phano oroni ha rujuwi twlangwi phano Delhi o thangwi toniwi Delhi ni phiyokjakmung mansi tong hwnwi. Abo hai khai Delhi o him thangmani, a jaga o Delhi him thangmani pedal yatra o chini logi o iko takhuk Bappi Rupini kisa basa gari do. Bappi. Bappi Rupini bono kisa norok sini narwk di. Bappi Rupini Delhi pedal yatra o bo bo khoroksa thangjak, bo uskango BJP o joining khlaikha. Tam bagwi joining khlaikha? যদি সেখানে সত্যতা থাকতো, তাহলে এই বাপ্পি রুপিনীর মতো লোক বিজেপিতে আসতে হতো না, তাই না? যদি সততা থাকতো, আমি পরিতোষ দেববর্মাও এই ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করতাম না। এখানে সততা আছে বলেই আমিও আজকে ভারতীয় জনতা পার্টির একজন সৈনিক। Norok bo haino, obo hai kheno ma tonglainai. Chwng aphuru Delhi Pedal Yatra thangmani ang kahini sini malaikha. মন্ত্রী জি, আপনিও একবার জিজ্ঞেস করে দেখেন, আমরা বাপির উপরে দিল্লি পেদল যাত্রা কেমনে 62 দিনে গেছে কইয়া। আমারও চিন্তা, ang bono ma swngkha, 2500 kilometer, a jagao 62 din bai nwng bahai khe Delhi o sogwi kha. Aboni bisingo bo lamao duibar lumkha, duibar lumkha khe 5 din, 5 din rest nakha hwnkhe bwswk wng 10 din, 10 din khe 52 din matro, 52 dine 2500 kilometer kemne haitte jaite pare beta, amar to chinta lagche. Aboni pore o swngkha chini public rok, kwbangma public rok no, nono rohormani tongmani ba, nono chubachu khlaimani tongmani ba, nini o chubachu rohormani hisab kisa phunuk di swngjakmani. Daily no rang sanjak, rang sannani buddhi mamang khlaijak daily no. Bihik bwsa twlangnani rang kwrwi phu, berainani rang kwrwi phu, rang kwrwi phu mane tamba, chubagra di himani kok ya ni ba. Hingke aboni pore phaikha jephuru hisab sanjakha, public hisab naio, nono chubachu rohormani, nwng o Tripura ni ha thumwi twlangmani, Delhi ni, Delhi o thangwi bo jaga bo mondir o khiklai kha jani, bapi nwng saida man, Tripura ni ha thumwi twlangmani, Bidhan Sabha o da na, Rajya Sabha o da na, Lok Sabha o twlangkha saimaliya. Abo hai khe ang teibo khnakha, lama him thangmani jora kwbangma borok rok chubachu khlaikha, baksa QR code bai rohorkha, QR code. QR code bai rohor thani o hisab mili lai yang wng laiwi kaka bhatija rokno bo hotel o bulai rok hinwi khnakha. Do, kaka bhatija ekdom marpit lagi gese ga. Manush eto chubachu kortase, kintu chubachu ni rang khe boro thang saimaya. Aboni bising chini media bo khoroksa tongoroi ko chini takhuk Robin Koloi, bobo kaham khe saimanano. Bobo saimanano Delhi Pedal Yatra bahai khe wngkha. Chwng actually main kok hwnkhe tabuk bo bini obinoi paiya kho. Tabuk khoroksa rubber bagan sajak kha, aboni bagwi choba phu. Abo jotoni bagwi choba. Choba mang da khaisinai ba. Bharatiya Janata Party choba nangya. Bharatiya Janata Party hwnkhe sanyawi rio. Haiya diba na? CPIM, CPIM sorkar tongmani jorao chwngno kwrwi swnamkha, bigra swnamkha, chwngno kwrwini saka teibo kwrwi swnamkha. CPIM ni jora hwnkhe tamo? Noile songram cholche cholbe hwnwi sob somoi songram andolon, songram andolon, songram andolon. Chada thumdi, songram andolon khaidi, sara bochor samung tangnani, nokni samung tangnani bondo jora kwrwi khai, bigrani saka bigra khlaikha. CPIM ni adopt khlai tubui phaikha tabuk tamo? Tipra Motha. Tipra Motha hwnkhe tamo? Bangla noile songram cholche cholbe, seta Bangla basai. Ar Kokborok basai, choba cholikha, cholinai, cholikha, cholinai. Haiya khe choba cholikha, cholinai mana tamba. Noile songram cholche cholbe, wngya khe choba cholikha, cholinai. Mane CPIM ni a je bason no tubui o jaga o tubui o choba no borok adopt khlai ri rikha. Tabuk borok je khaimani hwnkhe tini chini MDC manwi rok bakmani borok sanai borok abo fake joining, abo fake program, abo vote mannani bagwi se hinwi sao hwnkhe baba re Tipra Motha tongnai Tiprasa rok hwnkhe Hanuman hai khai da ruju rujuwi ha nogo tongwi rilai. Ha? Borok bo to khwtwng se baklaio bole. Hasing anse swkang se bason ne bo saka khwtwng bago chini Podolochon hwnkhe MDC hwnkhe tamo khaikha khwtwng riwi ri taklai duawi tongmani slai direct rignai kanlai sidi norok. Abo se teibo kaham le na? Ha, abo se teibo kaham le na? আর অনেকে আমারে কয়, "তিপ্রা মথার লোকেরা এখন আমি BJP join করে আমরা কালা হয়ে গেছি গা।" অনেকে কয়, সমালোচনা আর ছাড়েই না, আমি বলে কালা হয়ে গেছি গা। বাবারে, কালা জগতের বালা আমি কয়ে দিছি। আরো কইছি আমি, কালা সাদা আমরা মিল্লা চলমু। এরপর একটা গান মনে পড়ে গেছে গা, সাদা সাদা কালা কালা, রং জমেছে সাদা কালা, বইছে আমার মন পাগেলা বসন্তকালে। তুমি বন্ধু কালা পাখি, আমি যেন কি বসন্তকালে তোমায় ভুলতে পারিনি। আমরা ভুলতামই না, আমরা সাদা কালা মিল্লা চলুম, আমরা আসল একতা, আসল thansa আমরা দেখাই দিমু, আসল thansa আমরা দেখাইছি, ঠিক আছে না? আসল thansa এটাই, আসল thansa অবশ্যই। আর আমরা করলে, মানে, ও করে তো রাসলীলা, হাম করে তো ক্যারেক্টার দিলা, ঠিক আছে না? হেরা বাঙালিরারে তিপ্রা মথাতে জয়েন করাইতাছে, এটা বলে thansa। হ্যাঁ, আমি পরিতোষ দেববর্মা যদি আঞ্চলিক পার্টি আমরা বাঙালি দলে যোগদান করি, মানাইব নি মন্ত্রীজি? মানাইতো না তো না? Ar amar Koromsora, 48 Koromsorate dekchi ekjon Sumonto De koiya. Dere mone korche budu hera Debbarma koiya. Tipra Mothate joining koraiya Tiprasa thansa, thansa koiya chilai. Ei Sumonto babu ekhon Tiprasa thansa koiya chilai. Emon, mane, emon mwnwi kothok jaga obo, mwnwi kothok jaga si tong si o jaga tei mungsa kwrwi kha, kuno niti kwrwi kha, rajniti khainani hwnkhe kaisa niti bo nango. Hai diba na? Niti nango bole na? নীতি ছাড়া কি কখনো রাজনীতি হয়? সেখানে নীতি বলতে কিচ্ছুই নাই। আর তুমি যদি প্রশ্ন করতে যাও, তুমি দিল্লি পেদল যাত্রা 2500 কিলোমিটার কেমনে হাইট্টা গেছে কইলে তুমি এন্টি তিপ্রাসা। হ্যাঁ, তুমি এন্টি তিপ্রাসা। আমি তো মনে করি ADC sorkaro tabuk jodi no kebo RTI khai rikha khe, right to information totho naikha khe, baksa baksa MDC rok heart fail khai na, heart fail. Aswk obostha choli tongo. Aswk obostha choli tongo. Tiprasa ni bagwi hamkrai tam khai khe ba? Tiprasa rokno sao, norok thansa tongdi chwng mannai, thansa tongdi chwng mannai hinwi sao. Borokni kok samani bo bul le kwrwi, thik no tongo bong kok. Norok thansa tongdi chwng mannai hinwi borok sao to, borok hwnkhe mannai. Borok tam tam mankha, norok chwng jotono thansa wngkha, Tiprasa rok thansa wngkha, borok khe mankha. Tam tam mankha borok, hisab khai naidi. MDC mankha, EM mankha, CM mankha, beton bari ri nakha. Thansa tongdi chwng mannai hinwi sao, tam mankha, thansa tongwi borokno kwbangma borokno MLA swnamwi rohorkha. Thansa tongdi chwng mannai hinwi sao, alliance o thangwi duijon montri mankha. Maya nai ya. Thansa tongdi chwng mannai hinwi sao, chini Bidhan Sabha o thangwi liya MP khoroksa rohorgani hinwi sakha. Chini Tipra Mothani hinwi sawi khoroksa MP BJP ni Bharatiya Janata Party ni symbol no vote bachawi MP bo khoroksa mankha. Hai da? Mane chwng khe thansa tongnai, borok khe manmang tongnai. Hwnkhe chwng mannani joto Tiprasa si mannani nango le na? Joto Tiprasa si manna nango. Tini oboni bagwino jobab riwi rikha. Public rok acting, obinoy onek naikha, tai bwswk naisinai ba? Tai nailiya. Bororok siring khe tongwino jobab riwi rikha. Tabuk o Potisori jagao je Delhi o himwi thangnai ni para o jaga do, Delhi o pedal yatra khainai ni para, o para ni bororok mwchang riwi rikha chini Poddo Luchon ni logi o Poddo phuli riwi. Hai da? Aboni bagwino chwng belai kheno tabukni o jora Bharatiya Janata Party dabi khaina nangya, andolon khainani nangya, choba khlainani nangya, Bharatiya Janata Party hwnkha khe chini manthai, sokthai, nukthai bebakno ojon khai nangmani jorao nangma twi khai rwo. Aboni bagwi jorano nasingnani simi se chwng jora bai baksa gwdalwi maya hwnkhe chwng wngya. Hai diba? Jora bai gwdalnani nango. Tabukni o jorao kebo genji patla, kamchwlwi patla subui phaikhe ta abo jora bai gwdalya ble na? Jora bai gwdalnani hwnkhe tak kwchangmani jorani bagwi ang jacket ma chumo, jumper ma chumo, chini oro joto tongnai rokno gorom kapor, sobai gorom kapor poridan koira aise. যদি এই শীতের দিনেও যদি আমি পাতলা জামা পইরা আই, মানুষ আমারে পাগল কইব তো না? মানুষ আমারে পাগল কইব। এখন এই মুহূর্তে ভারতীয় জনতা পার্টি সবার স্বার্থে কাজ করতেছে, সবার স্বার্থে কাজ করার সময় আমি যদি আমরা বাঙালি করি, মানাইতো না। আমি যদি তিপ্রা মথা করি, তা আর মানাইতো না, কারণ ওইখানে কিচ্ছু নাই। Ang nije tongwi phaimani, jei Tipra Mothar symbol, anaros symbol, আমার নিজের আনারস বাগান আছে 10-15 কালির মতো। যেদিন সিম্বল দিছিল, ওই দিন সিম্বল দেওয়ার দিন আমার বাগানের আনারস পাইরা আইনা টেবিলে বইয়া, "महाराज जी, ये सिंबल देने से अच्छा होगा" কইয়া আমি নিজে সিম্বল দিছি। কিন্তু আমি নিজে সিম্বল দিয়া ওইখানে আমি টিকতে পারছি না, সততার কোনো গুণ নাই, মান নাই সেখানে। আর অনেক নেতারা এখন, আমি কইলাম একটু আগে, সুমন্ত দে কইয়া, বেটা, Tiprasa thansa kor jagate ekjon wansa giya ki manai boni kousa? সেই আনারস বাগানে সাপ ঢুকছে, জঙ্গল হইয়া গেছে গা, আনারস পইচা গেছে গা কইয়া আমি আনারসের বাগানের মালিক, বাগানটা ছাইরা দিয়া আইছি, ওই বাগানে গিয়া একজন বাঙালি বেটা গিয়া thansa, Tiprasa thansa করে চিল্লাইতেছে। এটা পার্টি, এটা নীতি না? এটা তো নীতি হওয়া দরকার না, এটা তো নীতি হওয়া উচিত না। Abo hai khai bororok tabuk hwnkhe notice si thansa khlaisinai bo. Tabuk symbol rok da change wnglaino saimaya. Symbol change wngnani chance tongo, ang khnakha kisa kisa boini chinno rok nongkhornai bo hwnwi. Tini ko chini Bappi Rupini, bo bahaino Delhi pedal yatra thamani, borok phone khailaimani thakya. Ang oro phaiphuru bo nukha yang kuna, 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 kuna. O Bappi, chwng Delhi thangmani kok ta sadi duk, soi kok ta sadi hwnwi bono bo salai. Sikada, আমরা দিল্লি পেদল যাত্রাতে গেছিলাম, এই সত্য কথা কইও না, কই এখন বারবার এই বাপ্পি রূপিণীরে কল করে। হে লগে আসিল একজন দিল্লি পেদল যাত্রাতে। Tabuk kirijak laimani mar, Delhi pedal yatra thangwi kaka bhatija bulaimani kok rok bo sai ritri no hwnwi. Lamao QR code rohormani aboni hisab da santrwngno hwnwi. Jephuru ang hisab sankha, public hisab naio, nono chubanai rok hwn samalo. Hisab se gormil, hisabe kuno miloi nai. Her ekjon boin bole ase ki yote, USA te, ar ke kar bole mase bole 10 lakh taka income hoi. Tale maso si 10 lakh taka income hwnkhe nwng tangwi public ni thani tao bo chanda sani tongkho bo. Abo bo CPM amole chanda khuste khuste obbos hoi gese ga. Ita to chanda khuja to, public re chanda khuje ohono. Abo chubachu hwnwi sanmani abo chanda ya diba? Ano chanda ridi, ano chanda ridi, ang nong neta wngnai, ang norokni bagwi himwi thangnai, lamao tatal satal khe phano, ang lama lamao kwchar kwcharo gari kaui, train kaui, ang norokno kisa nomona phunuknai hwnwi abo nomona phunukmani se bwle, hwnkhe abo hai nomona rok bai chwng tikiui manya, hai diba? Chwng kubuio tongnai, ar Bharatiya Janata Party chini Tiprasa rokni bagwi bo hamari khlaio, hamkrai khlaio, jotono soman tontro bai naio. Hai da, tabuk borokni kok tei kaisa khwnao, Tipra Motha o tei thansa wngkha di, thansa wngkha di, mukhyamantri chwng chini Tiprasa nango hwn sao. Are mukhyamantri Tiprasa khe ang bo khusi no, ang Paritosh Debbarma bo khusi no wngnai. Phiya ba, a jaga o obastob. Aro kuno din sombhob ya, aro tongwi kuno din Tiprasa mukhyamantri wngnai hwnwi sombhob kwrwi. Kintu Bharatiya Janata Party naikha hwnkhe bo Mog no phano mukhyamantri khlai mano, nini o Chakma no phano mukhyamantri khlai mano, Wansa no bo mukhyamantri khlai mano, Tiprasa no bo mukhyamantri khlai mano. Tam bagwi hwnmale nwng nai nai di, ekjon mohila, ekjon mohila, ekdom kom jonosongkhani mohila no se sara Bharat borshoni, Bharat borshoni ek number nagorik khe rashtrapoti. A rashtrapoti khoroksano Munda bosongni chini borom gwnangjwk Droupadi Murmu no jodi no rashtrapoti swnamwi rimano hwnkha khe, jodi no bono mukhyamantri, bono rashtrapoti swnamwi riwi mano hwnkha khe, chini Tiprasa no mukhyamantri swnamwi maya diba na? Bharatiya Janata Party jodi chaile, Bharatiya Janata Party chailei ekmatro sombhob, jodi Bharatiya Janata Party na chaile kunotai osombhob. Oita ekta mitha protishruti, Tipra Motha te ekta ohon mitha protishruti diya rajniti kortase hera. Tipra Motha te sobai thansa thakle Tiprasa mukhyamantri hoibo. Eta kunodin sombhob na to na. Kintu Bharatiya Janata Party jodi chai, korte pare. Droupadi Murmu, Murmu somprodayer lok sara Bharatborsho kotojon hoibo? Besi to nai. Kintu ekjon mohila Droupadi Murmure jodi rashtrapoti banaite pare, Bharatiya Janata Party jodi chai, setao sombhob, osombhob bole kichhui nai.